Iduna nangal daw kas napateg nga palag sukimat kadagiti dinaon kadagiti lokot iti pagbasaan digiti napudno idi agpampammati takas iti pammati isu iti matalek nga agturong iti Apo a namarswang tadigitoy idi kas kadagiti propeta idi a masasao nga mabasa iti Ecclesiastes City iti 25. Nagbawi nga ket iti pusok maysaad a mangammo ken mangsukimat ken mangsapol iti sirib ken gapu kadagiti banbanag ken mangammo iti kinadangkok isu iti kinamaag. Isu iti kinamauyong. Isu di kita kapsat tikas pamaneknek anay lanad iti lokot iti pagbasaan. Isu nga kada tayo kapsat no sukimatin tayo iti sorsorat dita nga maamuan tayo iti napudno nga panagdayaw iti Dios gapu kadagiti intayo basaen wenno amuan balikas kadagitoy naisao. So nga dalin tayo kabsat iti napudno panagpamati. Iti mabasa iti Ecclesiastes City iti 20 City adtoy nga sarak ko kuna iti mga kasaba. Tadigitoy isu iti nga ikabil ko iti maysa abanag iti sabali tapno tuntunag iti pagpaayanda. So di kakabsat kailangan nga amuan tayo dagiti palpalimod anay surat. Tadigiti kapsat isu iti nagtaod iti Dios gapu iti panangpili na kadagiti nasaya abanbanag nga may pasagapsep kadagiti panpanunot tayo so di kita iti mabasa iti Ecclesiastes 9 iti 1 tawan ti amin dagitoy impapusok tapno sa kimatek amin dagitoy analinteg ken iti masirib adda iti ima iti Dios no isu makapayat wenno makapagura pudno nga daibitin wenno kadagiti panpanunot tayo digitoy abanbanag nailemmeng manipo didi panakabangon iti lubong naimbagto kadagiti agbuteng iti Dios kadagiti agbuteng iti sangwanan na. Dahil iti panakasangwanan na iti Dios nga adda kada tayo isu metlaeng iti adda kadagiti panpanunot tayo nga kas masasao. So di kita kabsat nga intayong aramiden iti napudno nga ituturong tayo iti Dios Ama ang manakabalin iti so amin. Tadigiti kapsat kailangan nga amuan tayo digitoy tayso napateg iti tunggal espiritu iti tao ngagturong iti Dios. So nga digiti kapsat nga nakipapaabot tayso iti napaypayso nga kas naisurat ket agyaman nakakabsat no awaten nyo kadagitoy akay papanan na ket agyaman iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.